Shalom. Saya dengan tulus hati alu-alukan kedatangan saudara dan saudari sekalian untuk ikut serta dalam perjumpaan di talian yang merupakan wajah baru bagi sekolah teologi Metodis Sibu. Malam ini ada 3 orang pensyarah di kalangan kami akan berkongsi tentang mempersembahkan diri untuk melayani Tuhan sepenuh masa dari pelbagai sudut yang bertema periksa panggilan, jawab dengan teliti. Saya ingin memaklumkan bahawa Anda semua bahwa kami akan mengadakan sesi soal dan jawab setelah 3 orang pensyarah menyampaikan ceramah mereka. Anda boleh meninggalkan message Anda di Facebook dan kami akan menjawabnya dengan mengikut susulan. Sekiranya Anda bimbang bahwa kami tidak sempat menjawab soalan Anda dalam masa yang terhad ini, saya mengalahkan Anda untuk meninggalkan cara supaya kami dapat menghubungi Anda dan kami akan memberi jawapan kami kepada Anda. Jadi, marilah kita bersama-sama berdoa sekarang. Bapa kami di syurga, terima kasih kerana telah menebus kami dalam Yesus Kristus, sehingga kami dapat menjadi anak-anak Bapa. Engkau juga memanggil anak-anak Anda di gereja Anda yang suci untuk melayani sepenuh masa dan berdedikasi kepada Anda. Semoga Bapa Abah memimpin kami untuk berkomunikasi dalam talian pada malam ini, supaya saudara dan saudari sekalian akan lebih dibimbing oleh Roh Kudus untuk memeriksa panggilan Anda kepada kami, supaya kami dapat menawarkan diri dengan hati-hati, sesuai dengan kehendak Tuhan, sekaligus pasti dengan sukacita untuk dipakai oleh Tuhan. Tuhan berkuasa untuk memimpin masa ini dan kami berdoa atas nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jadi penceramah pertama malam ini ialah Pendeta Paul Ting. Pendeta Paul Ting adalah dekan pelajar sekolah teologi Metodis Sibu dan juga pensyarah bagi Perjanjian Baru. Sekarang saya menjemput Pendeta Paul Ting untuk berkongsi dengan kami definisi panggilan sepenuh masa, lingkungan, kesalahpahaman dan tanggungjawab bagi pelayanan sepenuh masa. Terima kasih, Prinsipal. Ya, salam kepada semua. Dan saya akan berkongsi tentang definisi pelayan sepenuh masa dulu. Apa maksud pelayan sepenuh masa dan apa definisi ini? Apabila saya fikir soalan ini, saya teringat ayat-ayat Tuhan, yaitu Lukas bab 6 ayat 12 sampai 13. Tercatat Yesus memanggil 12 orang murid dia menjadi rasul. Rasul adalah pelayan sepenuh masa pada masa itu, dan Yesus memanggil mereka 12 orang daripada murid-muridnya. Maka apabila seseorang dipanggil menjadi pelayan sepenuh masa, dia harus menjadi pengikut Yesus terlebih dahulu. Dan satu lagi ayat daripada Yohanes bab 21 ayat 15 sampai 17 tercatat Yesus Kristus tanya kepada Petrus, adakah dia sayang kepadanya? Petrus jawab ya, dan Yesus terus mau Petrus memberikan domba-domba Tuhan makanan yang diperlukan. Dan 3 kali Yesus tanya kepada Petrus dan Petrus jawab dengan 3 kali. Maka daripada ayat-ayat ini, saya membentuk satu definisi bagi pelayan sepenuh masa, yaitu melayan sepenuh masa maksud seorang murid Yesus yang dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi pekerja Tuhan sebagai padri ataupun misioneri ataupun pekerja sepenuh masa di gereja untuk menggembala domba Tuhan dengan teladan hidup dia yang berubah dengan penuh kasih sayang daripada Tuhan. Maka definisi ini memberikan kita 3 lingkungan ataupun aspek
yang penting bagi seorang yang menjadi pelayan sepenuh masa kepada Tuhan. Aspek pertama ataupun lingkungan pertama ialah panggilan. Seorang pelayan Tuhan sepenuh masa mesti ada panggilan daripada Tuhan. Dan panggilan ini ada dua aspek ataupun ada dua panggilan daripada Tuhan bagi seorang yang menjadi pelayan kepada Tuhan dengan sepenuh masa. Pertama ialah panggilan dia daripada Tuhan untuk menjadi murid kepada Yesus Kristus supaya boleh belajar menyerupai Yesus Kristus. Itulah panggilan pertama. Selepas ada panggilan yang pertama, dia ada panggilan kedua lagi untuk menjadi seorang pelayan yang sepenuh masa. Kerana panggilan ini adalah untuk melayan sepenuh masa supaya untuk menjadi pekerja Tuhan sebagai padri ataupun misioneri ataupun pekerja sepenuh masa di gereja untuk menggembala domba Tuhan dengan teladan hidup dia. Pendek kata, Tuhan memanggil murid Yesus Kristus yang matang supaya dia boleh menjadi pelayannya sepenuh masa. Maka seorang yang mau menjadi pelayan kepada Tuhan yang sepenuh masa, dia mesti menjadi seorang murid Yesus yang matang terlebih dahulu. Dan bagaimana kita tahu ada panggilan daripada Tuhan untuk menjadi seorang pelayan yang sepenuh masa di dalam gereja? Ada beberapa unsur yang harus kita fikir dan kita ada supaya kita yakin kita dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi pelayannya sepenuh masa di gereja. Yang pertama ialah dia mesti adalah seorang murid Yesus yang matang dan dia disentuh oleh Tuhan atau Roh Kudus dan dia ada hati untuk menggembala domba Tuhan sepenuh masa dengan teladan sendiri. Itu mesti ada sentuhan ataupun dalam hati dia memang ada satu niat yang diberikan daripada Tuhan untuk menggembala domba Tuhan dengan sepenuh masa. Kedua, dia mempunyai hati yang berat untuk melayan sesuatu golongan ataupun sesuatu golongan yang tertentu yang perlukan berita baik dan juga memerlukan bantuan. Dan dia ada hati untuk mereka. Hati yang berat untuk melayan mereka. Ketiga ialah dia ada ayat-ayat Tuhan ataupun firman Tuhan yang menyentuh hati dia dan memanggil dia untuk melayan sepenuh masa. Kerana Tuhan akan menggunakan ayat-ayat Alkitab ataupun firman Tuhan untuk memanggil seseorang murid Yesus untuk melayan sepenuh masa. Maka dia mesti ada ayat-ayat Alkitab yang menjadi ayat-ayat panggilan daripada Tuhan untuk dia. Keempat ialah orang sekeliling dia, terutamanya saudara-saudari di gereja dia, akan mengesahkan panggilan dia dan mendorong dia untuk melayan sepenuh masa. Kelima ialah dia akan mengalami sesuatu perkara daripada Tuhan yang menyentuhkan hati dia untuk hendak melayan Tuhan sepenuh masa. Seperti mungkin dia ada mimpi daripada Tuhan ataupun dia mengalami sesuatu kemenangan ataupun satu perkara yang memberikan dia satu image ataupun satu message supaya dia memikir ataupun ada message daripada Tuhan dari perkara-perkara itu memanggil dia untuk melayan sepenuh masa. Dan ini adalah lingkungan pertama, aspek pertama, seorang pelayan Tuhan sepenuh masa mesti ada panggilan daripada Tuhan. Panggilan pertama ialah dia menjadi murid Yesus yang matang. Kedua ialah selepas dia menjadi murid Yesus yang matang, dia mungkin kalau dia dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi seorang pelayan sepenuh masa, makalah dia baru boleh menjadi pelayan sepenuh masa. Aspek yang kedua ialah lingkungan yang kedua ialah dia mesti ada hidup, sikap dan akhlak yang baik daripada Roh Kudus. Pelayan sepenuh masa mesti mempunyai teladan hidup yang baik seperti dalam definisi yang telah kita sebutkan terlebih dahulu. Maka dia mesti ada sikap yang murni dan akhlak yang suci untuk dengan penuh kasih sayang daripada Tuhan, barulah dia boleh menjadi seorang pelayan sepenuh masa yang boleh melayani mengikut kehendak Tuhan. Kalau seseorang dia mau melayan dengan sepenuh masa tetapi dia tidak mempunyai hidup
sikap akhlak yang baik ataupun suci daripada Roh Kudus, sebenarnya dia tidak layak menjadi seorang pelayan Tuhan yang sepenuh masa. Dan aspek yang ketiga ialah lingkungan ketiga ialah seorang pelayan sepenuh masa dia mesti menggembala domba Tuhan. Maka tugas utama seorang pelayan sepenuh masa ialah menggembalakan domba Tuhan. Maka dia mesti ada kasih sayang daripada Tuhan untuk mengasihi domba Tuhan dan mau menjaga mereka dengan baik dan sempurna. Ini ada 3 aspek ataupun lingkungan daripada definisi pelayan sepenuh masa dan yang kita mesti tahu. Dan daripada definisi ini kita mesti berhati-hati ada beberapa salah faham yang sentiasa kita ada dan kita mesti berhati-hati. Salah faham yang pertama ialah ada orang memilih menjadi seorang pekerja sepenuh masa dengan memandang kerja ini sebagai satu kerja biasa ataupun tidak ada jalan lain. Tetapi hanya jalan ini untuk mendapatkan satu kerja tanpa panggilan daripada Tuhan. Ini adalah salah. Orang yang macam ini biasanya tidak ada hati untuk belajar dan melatih di sekolah teologi walaupun dia mau menjadi seorang pelayan sepenuh masa. Dia akan membajirkan kebanyakan masa di atas perkara yang dia suka seperti tidur berlebihan, buat kerja rumah dan tulis kertas dengan sebarangan, main permainan elektronik dengan masa yang panjang, tonton video berterusan, selalu keluar makan minum dengan kawan dan bukan untuk memuliakan nama Tuhan dan kerohanian diri sendiri seperti meneliti Alkitab, renungan rohani yang berterusan, puasa dan berdoa, baca buku rohani, rajin menulis kertas dan lain-lain. Selepas menjadi pekerja sepenuh masa, kalau dia tidak ada panggilan daripada Tuhan, dia akan teruskan hidup macam ini dengan makan minum main bersia-sia saja dan tidak menggembalakan domba Tuhan. Dia kerja hanya untuk duit dan kebaikan diri sendiri. Dia hanya rela untuk melakukan aktiviti gereja tetapi tidak rela untuk menjalankan kehendak Tuhan dengan menjadikan teladan hidup kepada jemaah. Dia tidak akan mengajar firman Tuhan dengan betul, tidak melawat dan membantu jemaah dari segi kebijaksanaan, kesihatan dan kerohanian dan juga perhubungan. Dan salah faham yang kedua ialah ada orang fikir menjadi seorang pekerja sepenuh masa hanya perlu ada teknik-teknik untuk berkhotbah ataupun menjalankan upacara sembahyang dan melakukan aktiviti gereja sahaja. Ini adalah salah kerana Tuhan memanggil seorang pekerja sepenuh masa adalah untuk menjadi murid kepada Tuhan Yesus Kristus dan menggembalakan domba Tuhan dengan teladan hidup. Maka menjadi seorang pekerja sepenuh masa terutamanya bukan tentang teknik-teknik saja, tetapi mengenai hidup, sikap ataupun akhlak yang telah tidak kita sebutkan tadi. Dia harus bertaubat dan mengikut Yesus Kristus untuk hidup suci, menurut firman Tuhan dan Roh Kudus. Dan orang yang dilahirkan oleh Roh Kudus akan mengikut tunjuk ajarnya dan berubah menjadi seorang yang penuh dengan kasih sayang daripada Tuhan. Seorang yang ada buah daripada Roh Kudus. Dia bukan saja ada kasih sayang, tetapi ada sukacita, damai, sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, lemah lembut dan penguasaan diri. Orang yang macam inilah barulah dia boleh menjadi pekerjaan sepenuh masa untuk menggembalakan domba Tuhan. Salah faham yang ketiga ialah ini adalah salah juga bagi seseorang jika dia fikir seorang pekerja sepenuh masa hanya melakukan kerja sembahyang, persekutuan, perhimpunan ataupun aktiviti gereja tanpa menggembalakan domba Tuhan. Penggembala domba Tuhan harus memberikan makanan kepada domba, yaitu mengajar jemaah firman Tuhan dengan betul, memimpin domba mengikut jalan yang betul, mengikut kehendak Tuhan. Dan jika ada sesat, bawalah mereka balik kepada Tuhan. Membalik domba yang luka, yaitu kaunseling mereka dan memulihkan mereka yang sakit badan dan hati. Maka seorang pekerja sepenuh masa, dia adalah hamba kepada Tuhan dan hidup
dia dan perangai dia, akhlak dia akan diubahkan oleh Roh Kudus, dan orang ini jika Tuhan panggil untuk menjadi seorang pelayan sepenuh masa, dia dipanggil untuk menggembalakan domba Tuhan dan bukan melakukan aktiviti gereja saja. Ya, itu saja. Terima kasih Pendeta Paul. Jadi sekarang saya ingin menjemput Pendeta Wong Teksuk untuk berkongsi tentang dedikasi dan kelayakan akademik bagi seorang yang dipanggil dan bersikap rendah diri untuk menerima pembentukan. Pendeta Wong Teksuk adalah program teologi, koordinator program teologi dalam bahasa Malaysia. Ya. Silakan. Terima kasih kepada pengetua MTS dan dalam sejahtera saya ucapkan kepada saudara-saudari yang berada di atas tarian. Dasar Alkitab dalam Roma pasal 12 ayat 1. Saudara-saudaraku, kerana Allah sangat baik kepada kita, aku mengesah kamu supaya mempersembahkan diri sebagai suatu korban yang hidup, yang khas untuk Allah dan yang mengenangkan hatinya. Demikianlah seharusnya kamu beribadah kepada Allah. Berdasarkan pada dasar ayat Alkitab tersebut, maka syarat-syarat bagi orang yang dipanggil harus berdedikasikan untuk mempersembahkan diri sebagai korban persembahan yang hidup, termasuk hati dan jiwa, dengan tindakan yang konkret dan praktis. Berdedikasikan dengan secara rela dan juga tegak hati supaya tidak akan mundur diri dari panggilan Tuhan sampai titik akhir. Ketika kita menghadapi rintangan, masalah, kesulitan apapun, kita masih berdiri teguh pada panggilan kita sebagai hamba Tuhan yang taat setia. Bagi seseorang yang berdedikasikan kepada Tuhan, memiliki tanda-tanda. Jika Anda ada panggilan Tuhan, pasti ada firman Tuhan yang turun ke atas Anda sebagai pegangan Anda. Kamu juga ada amanat agung terhadap zaman kini. Pasti memiliki tanggung jawab bermisi bagi zaman kini. Dan juga ada penglihatan yang jelas. Juga memiliki doa yang bersifat misi. Dan ada dedikasi yang berkobar-kobar untuk respon kepada Tuhan. Dan juga ada karunia pelayanan, yaitu memiliki pembentukan seutuhnya demi memperdayakan pelayanan. Jadi sekarang mari kita melihat kelayakan akademik. Di MTS menyediakan berbagai program. Ada satu jenis yang pertama, misi jangka pendek. Biasanya dijalankan pada Januari sampai Mac setiap tahun. Jadi oleh kerana penyakit COVID-19, tahun depan akan ditundahkan ke April sampai Mei. Jadi kamu orang nanti memperhatikan di FB. Kami ada itu pengumuman di FB ataupun di promosi yang di tempat lain. Jadi biasanya syarat-syarat ada orang yang sudah selesai SRP, SPM, SDPM, dan lain-lain. Dan MTS juga menyediakan pra-teologi. Yang tahun ini kami baru mulai first batch pra-teologi dalam bahagian program bahasa Malaysia, mulai dari Jun sampai Oktober.
Jadi program ini bagi orang yang dipanggil supaya mereka ada peluang dalam pencubaan masuk program teologi kemudian. Jadi kami akan menyediakan ada 5 program. Yang pertama itu dalam LTH akan mengambil 2 tahun. Jadi saudara-saudaranya harus selesai itu tingkatan 3. Diploma mengambil 3 tahun, perlu SPM grade 3. PTH selama itu 4 tahun, perlu SPM grade 2. Dan PD 4 tahun, perlu STPM 2 kredit. Dan 2 lulus. Dan MDiv selama 3 tahun, perlu syarat-syaratnya kelulusan universiti. Syarat-syarat tambahan bagi program teologi BM, sebelum mendaftar ke seminari MTS, Anda harus melayani sepenuh masa secara praktik di gereja lokal sekurang-kurangnya 1 tahun atau ke atas. Biarkan para prediker menguji panggilan Anda. Gereja lokal juga harus menguji sikap Anda terhadap panggilan itu. Adakah Anda serius dalam panggilan dan pelayanan Tuhan? Semasa tempoh prediker, Anda perlu mengambil dalam berbagai jenis latihan yang diadakan di gereja lokal. Supaya Anda ada sedikit asasnya tentang pelayanan terlebih dahulu. Dibawa ke kepimpinan pendeta atau pastor gereja lokal, Anda dilatih menjalankan meditasi sendiri, memberi kesaksian, memberitakan Injil, mengunjungi jemaah, menghadiri persekutuan atau kebaktian. Anda perlu berusaha memahami pekerjaan pendeta di gereja lokal dan sekaligus memikirkan dengan serius bahawa Anda benar-benar ingin menjalani kehidupan pelayanan seperti itukah? Jika ya, dan sudah siap sedia, baru boleh memohon masuk ke MTS dalam program pra-teologi. Semua program permohonan ada di website MTS. Sila download dan isi program dengan lengkap. Kemudian kirim ke alamat MTS atau email. Setiap orang yang berdedikasi untuk menjadi seorang hamba Tuhan yang full time, kita harus bersikap rendah hati untuk menerima segala pembentukan di MTS. Dari segi kehidupan, MTS terdiri daripada 3 annual conference. Jadi kita perlu hidup bersama dengan berbagai suku, memupuk dan melatih kita atas karakter yang baik, seperti ketekunan, kejujuran, keadilan, kesalehan, beriman, kasih sayang, kesabaran, dan kelembutan. Dari segi kerohanian, kami menjalankan berbagai latihan untuk kerohanian, seperti kebaktian pagi jam 5.15, dan juga mencatat meditasi sendiri, persekutuan keluarga pagi Kamis, persekutuan doa malam Kamis, dan doa puasa, mulai malam Kamis sampai Jumaat jam 3 petang, dan menjalankan penginjilan di luar kampus siang Jumaat. Dari segi akademik, perkuliahan dari hari Senin sampai Jumaat. Setiap pelajar harus hantar laporan pembaca dan makalah dengan tepat waktu. Jangan meliru, harus mengikut format penulisan yang betul. Dari segi praktikal, setiap pelajar dihantar ke gereja lokal menjalankan praktikal supaya apa yang telah dipelajari dalam perkuliahan dapat dipraktis
dalam pelayanan di gereja lokal. Dibawa ke pepimpinan pendeta di gereja lokal, pendeta akan mencerangkan pelayanan seperti mengajar sekolah minggu, mengajar persekutuan remaja, ataupun muda-mudi, pemimpin kebaktian, pemimpin puji-pujian dan lawatan sambil menginjil. Pihak MTS pun sering berkomunikasi dengan pendeta gereja lokal atas hal ehwal praktikal pelajar supaya sama-sama membentuk hamba Tuhan generasi baru. Ini berarti pembentukan yang seutuh ini adalah merupakan tanggungjawab MTS dan gereja lokal supaya kita boleh membentuk seorang hamba Tuhan yang taat setia untuk menjalankan tanggungjawab sebagai hamba Tuhan yang seutuhnya. Sekian, terima kasih. Terima kasih Pendeta Wong. Seterusnya saya ingin menjemput Pendeta Thomas Lau untuk berkongsi tentang dua topik. Topik pertama ialah melihat panggilan dan penggembalaan berdasar watak-watak Alkitab pada masa depan. Dan topik yang kedua ialah zaman penggembalaan dan pengetahuan. Pendeta Thomas Lau adalah pensyarah bagi teologi Wesleyan dan sejarah gereja di Sekolah Teologi Metodis Sibu. Beliau juga merupakan pengarah Pusat Kajian Wesley. Disilakan. Selamat sejahtera, saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Tema saya ialah panggilan dan penggembalaan berdasarkan watak dalam Alkitab. Watak yang paling menarik hati saya di dalam Alkitab merupakan Peter. Keberanian Petrus dalam mengikuti Yesus Kristus apabila dia dipanggil di tepi tasik. Amat menyentuh hati saya. Dan juga kegagalan Petrus selepas 3 tahun setengah mengikuti Yesus Kristus. Kegagalan dia dalam menyangkal Yesus Kristus. Walau bagaimanapun kerelaan Petrus untuk bertaubat dan balik kepada Tuhan Yesus Kristus menjamah hati aku. Dan kebangkitan akhir sekali Petrus sebagai seorang pemimpin gereja yang berpengaruh amat merangsang hati saya. Dari Petrus saya belajar 2 yang penting berkaitan dengan tentang panggilan dan penggembalaan. Yang pertama ialah asas panggilan. Saya belajar daripada Petrus. Sila dengarlah apa yang Petrus tulis dalam surat Petrus yang pertama, bab 5, ayat 1. Aku meminta perhatian pemimpin-pemimpin jemaah di kalangan kamu. Aku juga pemimpin jemaah dan aku sudah menyaksikan penderitaan Kristus. Aku akan turut dimuliakan apabila kemuliaan Kristus dinyatakan kepada manusia. Berdasarkan kepada ayat 1 ini, asas panggilan bagi Petrus melibatkan 2 hal. Satu, ialah penderitaan Tuhan Yesus Kristus. Dia berkata, aku sudah menyaksikan penderitaan Kristus. Petrus dia pernah melihat bagaimana Tuhan Yesus disalibkan, menderita untuk seluruh umat manusia dan juga untuk dia sendiri. Petrus kata, aku sudah menyaksikan penderitaan Kristus. Aku akan turut dimuliakan apabila kemuliaan Kristus dinyatakan kepada manusia. Jadi bukan sahaja penderitaan Kristus, tetapi juga kemuliaan Kristus pada hari kiamat. Bila kemuliaan Kristus dinyatakan kepada seluruh umat manusia,
Inilah dua hal yang menjadi asas bagi panggilan Petrus. Penderitaan Kristus, kedatangan Kristus kali kedua, kemuliaan Kristus dinyatakan. Saudara-saudari, ini merupakan asas panggilan bagi Petrus. Dan saya belajar daripada Petrus juga dalam asas yang penting ini. Apabila saya merasa ministry saya sangat susah dan hidup saya penuh dengan cabaran, kadang-kala ada berasa kecewa dan putus asa, saya terus diingatkan contoh Petrus. Apakah asas saya? Kenapa saya terus melayani Tuhan? Kerana saya sudah menyaksikan penderitaan Kristus. Dan saya yakin bahawa Kristus akan datang kali kedua. Kemuliaan Kristus akan dinyatakan kepada manusia. Dan itulah hari saya menerima mahkota daripada Kristus. Saya menerima pujian daripada Kristus. Saudara-saudari, kalau anda dipanggil untuk menjadi pendeta, inilah juga asas panggilan kamu. Kamu memahami, kamu menyaksikan, kamu tersentuh oleh penderitaan Kristus dan kedatangan Kristus pada hari kiamat. Kemuliaannya untuk menganugerahkan mahkota kepada kamu. Yang kedua saya belajar daripada Petrus ialah amanah. Amanah dalam penggembalaan. Amanah ini melibatkan 3S yang penting. Lihatlah ajaran Petrus. S yang pertama ialah senang hati. Petrus berkata, aku menggesa kamu supaya kamu menjaga jemaah yang diberikan oleh Allah kepada kamu. Seperti gembala menjaga kawanan domba. Jagalah jemaah dengan senang hati. Senang hati. Sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah. Janganlah lakukan tugas itu dengan berat hati. Jadi S yang pertama dalam penggembalaan ialah senang hati. Bila kita menjadi pendeta, kita menjaga jemaah dengan senang hati. Penggembalaan kita dijalankan dengan senang hati, dengan sukacita. Bukanlah dengan hati yang berat, dengan kesedihan. Walaupun ada kekecewaan, ada kesusahan, ada cabaran, tetapi hati kita terus bersukacita. Terus senang hati kerana Immanuel, Tuhan mengiringi kita. Amin. Sebagai contoh, bila tahun pertama selepas saya graduate dari MTS, saya menerima appointment pergi ke Kem Kayu Balak di Ulu Kapit. Dan di sanalah kali pertama saya mengalami pengalaman halau hantu daripada seorang pekerja di Kem Kayu Balak. Itu kali pertama saya berasa sungguh cemas, tidak tahu bagaimana buat. Tetapi bila saya mengalami kuasa Tuhan, kuasa Roh Kudus, saudara-saudari berdoa bersama-sama, wow, roh jahat diusirkan dan orang itu dia terbebas. Wow, haleluya. Saya berasa senang hati sekali. Sukacita sekali. Seluruh jemaat sangat senang hati. Jadi sebagai pendeta, dalam amanah kita, dalam penggembalaan senang hati kita. S yang kedua, ialah sungguh-sungguh. Dengarlah ajaran Petrus dalam ayat yang seterusnya. Lakukanlah tugas itu dengan jangan lakukan pekerjaan kamu hanya untuk mendapat upah, tetapi lakukannya kerana kamu sungguh-sungguh ingin melakukannya, bukan untuk upah, untuk gaji. Walaupun memang ada gaji lah, tetapi bukan untuk gaji, tetapi sungguh-sungguh kita melakukannya. Jadi sebagai pendeta, dalam keamanahan kita yang melibatkan kesungguhan, sungguh-sungguh kita melakukan ministry, sungguh-sungguh kita menginjil, kita membuat pemuridan, kita belajar, kita mengkaji Alkitab, kita melawat jemaah kita, berdoa untuk mereka. Jadi sungguh-sungguh. Dan akhir sekali, S yang ketiga ialah sendiri jadi contoh. Sendiri jadi contoh. Dengarlah ayat ketiga. Janganlah bertindak sebagai penguasa terhadap orang yang dipercayakan kepada kamu, tetapi jadilah teladan. Jadilah teladan kepada mereka. Siapa yang jadi teladan? Jangan panggil jemaah, tengok bishop kita, presiden kita. Memanglah presiden, bishop kita penting. Tetapi
Kitalah yang dalam gereja itu sendiri jadi teladan. Jadi dalam penggembalaan, amanah itu melibat sendiri jadi teladan. Melalui kuasa Kristus yang menguatkan kita. Jadi saya belajar 2A daripada Petrus. Asas panggilan. Apakah asas kita? Yang iblis tidak dapat goncangkan. Penderitaan tidak dapat goyangkan. Asas itu ialah penderitaan Kristus. Kasih Yesus. Kemuliaan Kristus pada hari kiamat. Memberikan kita pujian dan mahkota. Dan apakah amanah kita dalam penggembalaan? Amanah itu melibatkan 3S. Senang hati kita jadi pendeta. Haleluya. Kerana kita menyaksikan kuasa Allah, kerajaan Allah datang ke dunia ini. Membawa pembebasan, membawa berkat kepada manusia, kepada orang, kepada komuniti, kepada negara, kepada masyarakat. Senang hati kita. Dan S yang kedua, sungguh-sungguh kita buat kerja. Bukan untuk upah. Walaupun Tuhan bagi upah melalui annual conference, tetapi kita sungguh-sungguh menginjil, membuat pemuridan, melawat jemaah, mengajar, mengkaji Alkitab, membuat devosi, sungguh-sungguh kita. Dan S yang terakhir, sendiri jadi teladan. Kita sendiri menunjukkan contoh supaya jemaah kita mencontohi kita sebagaimana kita mencontohi Tuhan Yesus. Zaman ini merupakan zaman yang penuh dengan teknologi, zaman yang penuh dengan penyakit, gempa bumi, masalah. Zaman ini memerlukan pendeta. Pendeta di mana asas panggilannya adalah penderitaan dan kemuliaan Yesus. Pendeta yang amanah, yang menggembala secara senang hati dengan sungguh-sungguh dan sendiri jadi teladan. Zaman ini memerlukan pendeta yang sedemikian. Sudikah Anda mempersembahkan diri menjadi pendeta? Saya berdoa supaya Anda memberi respon kepada panggilan Tuhan Allah. Amin. Terima kasih Pendeta Thomas Lau. Jadi sekarang kita ada sesi soal dan jawab. Anda boleh mengemukakan soalan Anda di Facebook dan kami akan menjawabnya mengikut susulan ya. Jadi sekarang biar saya menjemput Pendeta Wong dulu. Halo. Ya, saya akan menjawab satu soalan jauh dari Sabah. Jadi tentang yang sudah lama di gereja, bahkan juga jadi pemimpin gereja. Jadi pun juga dipercayai oleh pendeta gereja lokal untuk ambil banyak bahagian pelayanan. Perlukah menjalankan predikat 1 tahun lagi kah? Perlu juga. Kerana kamu harus siap sedia. Mungkin dari 3,000 gaji, tetapi masuk ke dalam gereja cuma 1,000 saja. Jadi harus kamu sanggup sanggup terimakah 1,000 gaji. Jadi kamu harus diuji dulu. Jadi belum masuk ke dalam gereja praktikal 1 tahun. Baru nanti memohon itu masuk ke program PM dan tahun pertama. Ataupun pra-teologi terlebih dahulu untuk mempersiapkan diri Anda masuk ke tahun pertama. Ya, perlu. Okay. Kamu tolong jawab ya. Ya, satu soalan dari Miri yang mau mengambil MDiv perlu melalui video dahulu. Jadi sekarang kami sedang video dijalankan. Jadi kami juga ada seorang ambil MDiv. Tetapi kami juga terima dia masuk ke video untuk mempersiapkan diri supaya boleh membiasakan diri di dalam itu pelajaran ataupun perkuliahan teologi.
jika melalui itu video itu lebih bagus dan lebih sesuai untuk mempersiapkan diri. Setakat ini kita tidak menerima apa-apa soalan lagi di komen Facebook. Jadi jika Anda masih ada soalan mengenai tajuk malam ini, Anda boleh juga pergi ke website MTS dan sila hantar soalan Anda melalui email yang ditetap ataupun terus menelpon kami. Ya. Terima kasih atas kehadiran Anda di talian pada malam ini. Kami berharap hati Anda akan berkobar-kobar, lebih mengesahkan panggilan Tuhan kepada Anda setelah mendengar ceramah pada malam ini. Mengabdikan diri Anda sepenuhnya untuk melayani sepenuh masa ketika Tuhan ingin menggunakan Anda menjadi seorang yang berrohani dan bermisi pada era ini, menjadi seorang hamba selaras dengan kehendak Tuhan. Okey, kami masih ada satu soalan lagi ya. Jadi kami akan terus menjawab soalan itu dan selepas itu kita akan mengakhiri ceramah ini ya. Okey. Kalau pelajar yang bertiga di bawah gereja lokal, pelayanan PM, adakah dia di bawah pemantauan pastor PM atau pastor in charge bahasa Cina? Jadi jika dia mau melayani di gereja PM, jadi jika di gereja itu sudah ada pastor yang melayani di bahagian PM, jadi lebih baik dia mengambil prediker di bawah pastor pastor itu PM. Kerana dia lain kali akan datang, dia akan melayani di gereja PM. Okey. Ya. Pendeta yang lain ada memberi jawapan kepada soalan ini lagi? Tidak. Masih ada soalan lagi? Di sini ada satu soalan ialah apakah yang boleh dilakukan oleh gereja tempatan khususnya AJK ataupun senior pastor dalam mendorong muda-mudi kita yang mempunyai panggilan? Saya fikir ini memang penting bagi gereja tempatan untuk membantu mereka ataupun mendorong mereka yang ada panggilan daripada Tuhan. Tetapi ini memang tengoklah bagaimana adakah gereja tempatan mereka bersedia. Kerana bagi saya ada banyak gereja tidak bersedia untuk membantu ataupun mendorong mereka ada panggilan. Mereka tidak ada SOP ataupun tidak ada pengalaman dalam hal ini. Biasanya ada orang muda-mudi dipanggil oleh Tuhan dan senior pastor ataupun ahli-ahli AJK mereka tidak tahu bagaimana buat. Saya fikir di bidang ini pastor-pastor ataupun ahli-ahli AJK mestilah duduk bersama berdoa dan berbincang supaya mereka ada satu persepahaman dan juga ada SOP untuk bagaimana membantu muda-mudi gereja mereka yang dipanggil oleh Tuhan. Kalau tidak, memang ada keadaan macam ini berlakulah. Ada orang dipanggil, ada muda-mudi dipanggil, tapi gereja tidak dapat memberikan bantuan yang seharusnya ataupun terus mendorong mereka. Ya. Pendeta Wong masih ada satu komen lagi. Di sini saya mau tambah sedikit komen tentang itu program pra-teologi.
Itu prateologi yang dibuka supaya itu jemaah ataupun saudara-saudari yang mungkin kamu orang sudah keluar dari persekolahan sudah lama betul. Jadi sekarang itu mau masuk balik ke sekolah untuk belajar. Jadi mungkin kamu punya itu otaknya sudah berkarat ataupun tidak pandai itu jalan sangat lurus. Yang dulu kamu kerja mekanikal ataupun mesin-mesin, tetapi sekarang mau itu buka itu buku, lihat itu kertas. Jadi ini dah untuk kalian jika sudah lama belum keluar dari sekolah. Jadi jika kamu ambil itu prateologi itu sangat baik untuk kalian supaya kamu boleh balik lagi untuk belajar macam mana itu tangkap memahami apa yang disampaikan oleh guru-guru. Jadi saya rasa itu prateologi itu untuk itu orang-orang yang sudah dewasa, yang sudah itu keluar dari persekolahan yang sekian lama, itu sangat baik untuk kalian. Terima kasih. Terima kasih. Jadi ada komen yang lain? Tidak ya? Oke. Terima kasih kepada pensyarah yang menghadiri ceramah malam ini. Jadi sebelum kita mengakhiri ceramah pada malam ini, saya menjemput Pendeta Wong Tek Suk untuk memberkati kita. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kami terima kasih kerana Tuhan telah memimpin dalam satu jam ini sehingga kami boleh menjelaskan tentang panggilan, tanggungjawab dan supaya lebih banyak jemaat akan tahu tentang hal ini sehingga mereka juga memeriksa panggilan Tuhan dan sehingga mereka juga faham dan jangan menolak panggilan Tuhan dan akan respon dan fikir dengan teliti supaya mereka boleh berdiri teguh pada panggilan dan mau meletakkan pekerjaan di masyarakat sehingga mereka rela untuk masuk ke seminari, untuk dibentuk, untuk dilengkapi sehingga boleh menjadi hamba Tuhan yang taat setia. Saudara-saudari, mari kita terima doa mereka dengan iman. Semoga anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah, persekutuan gerakan kekuatan dari Roh Kudus senantiasa menyertai kita semua dari sekarang sampai ke selama-lamanya. Amin. Amin. Terima kasih saudara-saudari kerana kamu sudi menghadiri ceramah malam ini. Jadi Tuhan berkati. Selamat malam.